Mana ininya? Harus spin kan di sini. Di sini. Anu, diapresiasi. Ya. Mobil kepanjang. Tapi kalau 65, nanti kalau sama 40 panjang. Terus lagi dah. Hanya itu yang ketarik. Nganan kol Pak, nganan Pak. Guling Bu. Guling. Hop, kalem punya Bu. Kamu maju apa? Enggak, iya ini maju. Enggak kuat. Pelan bisa. Nah, wis, sip. Belakang awak ya, nyari grup. Salah kata pemilih guling goyang ini terus salah mundur. Salah orang nggak gawe malah jadi keceritaan. Berarti enak beli aku bannya beli bannya.
Aku kafe. Fortune News. Yes, I'm wonder. Gerakan pasukan SOK 1-2. Sekarang masuk yang ketiga. Pukul borong, udah tahu dari sorong. Panahku main track, lari masuk dalam kolom. Orang-orang akan ini pakai topan. Kali ini keras, cara pakai cara sopan. Ini taktik, kembali bermain cantik. Bagi mereka di dalam arena sama juga diam kau panik. Woi, tutup kok, mulu bodoh itu sok. Karena aku capek dengarkan pun cerita-cerita mau. YouTube, ketika dongok ke luar lagu basi. Serahkan sama panik, karena Sani paling rakus dengan lagu bagus. Pakai cara halus tapi tidak ego harus pop up. 45 itu derajat. Tahu 45 derajat. Kemiringan dulu. 90 ya. Ya, ini kapan? Iya, tengah jenis Pak Ero. Iya. Kelihatannya kan datar. Ayo mikir kamu. Tidak ada jalurnya. Iya, kadang begini datar. Miring ya. Akhirnya bunganya.
Hmm.